Saadet toetab Pahv. Pressisektor. Tere, alustab Postimehe spordisaade Pressisektor. Oleme eetris neljapäeviti, et rääkida Eesti ja vahel ka maailma tippspordist nii, nagu seda meie meelest tegema peab, särtsakalt ja otsekoheselt. Pressisektoris on koha sisse võtnud Postimehe spordiajakirjanikud Karl Juhkami ja Jarmo Jagomägi. Mina olen Ott Järvela ja me alustame. Staar. Pressisektori seekordsed staarid on Mariel Merli-Pulles ja Johannes Hösford-Kläbo ehk et lauluväljaku murdmaasuusatamise maailmakarika etapil vabatehnika sprindis suurepäraseid tulemusi pakkunud sportlased. Üks staar meilt, üks staar välismaalt. Karl, kas Pullese 16. koht, kas see liigitub üllatuseks? See kindlasti liigitub õnnestumiseks, aga kuivõrd suur üllatus see ikkagi oli? No, ütleme, see, et ta edasi sai veerandfinaalidesse, see ei ole üllatus. Ja, see oli oodatud. Just, see, et see koht on 16, et oma sõidus oli 3. No seda võib liigitada võib-olla nagu natukesega üllatuse alla, sest veerandfinaalides kunagi ei tea, siuke positsioonivõitlus on asi tegelikult, mida ta USA's ju väga palju teha pole saanud, sest seal on süsteem teistsugune ja olgem ausad, seal on teistes ka peajagu üle, et sellist nii-öelda nahaalset trügimist raja pealt väga palju harjutada pole saanud, et selles mõttes... Sellest rääkis eile ise ka väljakul. Et seda me võime nagu liigitada üllatuse olla, aga kokkuvõttes kui panna üks nurk veel juurde, 16. koht, sellist kohta pole Eesti naised sõitnud alates hetkest, kui Kristiina Šmigun vähi suusad varna riputas. Et natukene selles kontekstis pole vaja. Ja ka Keidi Kaasikul vist oli 17. Kaidi Kaasikul ja 17. see aasta ja enne seda Pulles ise oli eelmine aasta 21. Canmori sprindis, et need kaks ongi olnud siis meie nii-öelda parimad kohad kuni siis nüüd see 16. Me mõtleksid pigem Pullese puhul, see kui ta nüüd USA's tagasi tulnud, see MM-il sai edasi sprindis, nüüd sai edasi, et see pigem kokku on väike selline üllatus, positiivne üllatus ja selline hea märk, nagu siis, nagu ise ütleb, mille pealt on hea edasi minna või see klassikaline spordiklišee, et selle ühe kogemuse ta sai nüüd MM-ilt kätte, kuidas positsiooni eest võidelda, nüüd lauluväljakul, nüüd tuleb lahti MK, et ja nagu ma aru saan, siis ta vist ikkagi suuski varna riputamas ei ole, et need kõik kogemused tuleb nüüd järgmisse hooaega kaasa, vähemalt järgmisesse. Ei kui nii võtta, siis tegelikult ju tänavu on 3 MK-d ja 1 MM ja kõikides sprintides on edasi saanud. See on nagu teatud kvaliteedi märk. See on väga, stabiilsus on see, mida tegelikult on ju Eesti suusatamine otsinud pikka aega, et saada stabiilselt tulemusi sõitvaid sportlasi. Alvar Johannes Alev meeste seas on teatud stabiilsuse saavutanud ja nüüd paistab tõesti, et Pulles on ka naiste seas selline, kes ja ka Kaasikud tegelikult on ka saavutanud teatud stabiilsuse. Et need on kahtlemata head märgid ja see just, et mida ta eile ka tõi välja veel eraldi ütles ka, et tal ei ole neid naise vastu võistluskogemusi lihtsalt piisavalt palju, aga samas see lõpusirge ikkagi. See oli nagu ka Trondheimis see lõpusirge võimsus, mis temas oli, siis ka nüüd seda lõpusirge võimu, seda on äge vaadata, see tekitab kohe, see kestab küll mingi, ma ei tea, 6-7 sekundit on ju. Eriti lauluväljakul. Ja, aga see tekitab sellise tunde, et oot, kas tõesti? Ja sellist väga tihti sellist ei näe Eesti naiste puhul jah. Ja tegelikult kui hakata mõtlema, siis huvitav ongi see, et sel hooajal me saame rääkida naiste sprindis mingi stabiilsusest, aga mehed pole ju mitte kuskil põhimõtteliselt, et lauluväljakul need valgusaasta kaugusele Martin Hiima on korra 30 sekka jõudnud MK-l, Valdi Femmes kvalifikatsioonis 24, lõpuks 28, aga see on ka kõik, et selles mõttes varasemalt oli see, et sprindis meil tuleb mingid sähvakaid, Marko Kilp keegi teeb, aga praegu pigem oli Alev, kes toob distantsidelt kohad ära, aga muu pilt on tegelikult üsna trööstitu meeste puhul. 50 sekka jõudnud eile isegi keegi lauluväljakul ja Henri Roos, tõsi, tema nüüd oma ettevalmistuse sprindile ka rõhku ei pane ja pluss ta võistles haigena, et tema see 57. koht, et seda tuleb võtta nagu objektiivsete asjaolude valguses, aga ikkagi nentis, et eks meie sprindi tase, rääkides Eesti meeste sprindi tasemest, tänav ongi selline. Kusjuures see on selline huvitav koht, et öeldakse küll, et meie nagu sprindile rõhku ei pane ja tase on selline ja siis samal ajal Aivar Rehemaa räägib igal pool, et ega puhtatõulised sprinterid maailmas on, ma ei olegi, et oleks universaalid, et miks siis järelikult keegi maailmas ei pane sprindile rõhku, meie omad ka ei pane, stardipositsioon on sama, oleme ikka 55. Et selles mõttes siuke vastandlik jaur. Et olgem ausad, see keskmise taseme tõus meeste puhul on olnud ainult Alevil, kes on distantsidel tõusnud selgelt kõrgemale, 20 sekka, 30 sekka, aga Martin Hiima ju tegelikult üks ähvatus, 2 ähvatust enam-vähem terve hooaja peal, aga tal on vähem MK-punkte kui eelmine aasta. Tema MM-i kohad olid enam-vähem samas suurusjärgus, mis 2 aastat tagasi, et tema puhul tegelikult on ju areng mingil määral toppama jäänud,
et see on võib-olla see Alevi hea sõit on nii-öelda meeste poole pealt natuke petlik, aga samas ikkagi hea märk. Ja. Aga kokkuvõttes Pulles päästis selles mõttes päeva, et täpselt nii nagu 2 aastat tagasi Karl Sebastian Tremljuga, kes toona oli küll väga suur üllatus, et tema edasi pääses. Et Eesti suusasõpradel oli seal õhtuses programmis ikkagi kellelegi enda omadest ka kaasa elada, siis nüüd Pulles pakkus sama asja ja siis kui Pulles võistlemise lõpetas, oma veerandfinaali 3. koht kokkuvõttes 16, siis edasi hoolitses show eest Johannes Hesford Klæbo. See oli jõudemonstratsioon, mis ta eile korraldas seal lauluväljakul. No me eelmine nädal ütlesime, et see, kes Klæbot vaatama lauluväljakul lähes, on loll. No oli, jah. Ja põhimõtteliselt... Aitäh. Karl ka ei käinud eile. Ja mina ka ei käinud. Mina vaatasin televiisorist, nautisin Tarmo Tiisleri põrisevat erri seal. Aga tõesti, see, mida Klæbo koha peal tegi, no see oli võimas. See on jõudemonstratsioon ei ole nagu selles suhtes õige sõna, sest et nagu me siin omakeskis juba enne arutasime, see, mida ta veerandfinaalis ja poolfinaalis tegi, kujundlikkuse mõttes ta sörkis selle raja läbi. Seal nagu täispingutus selgelt oli näha, et polnud vaja. Tuli finišisse. Ikka sümboolne jalg ette. Tõmbas niimoodi demonstratiivselt 2 korda hinge, suusad jalast ja kõndis lihtsalt minema. Et mingit nagu väsimust ei tundunudki olevat, on ju. Finaal oli tõsi teine asi, aga tegelikult see näitabki ju sportlase võimsust, et kui ta keerulise olukorra suudab ära lahendada. Ja Klæbo läks teisele tõusule, viimase ringi tõusule läks 3. ja lahendas selle olukorra ära niimoodi, et finišis oli kindel võite. Just, ja tegelikult tuleb rõhutada, et ta ei lahendanud tegelikult asja ära mitte tõusuga, kus me oleme harjunud tema hüppamisega. Tõusus see ühest mööda, angerist mööda, aga nagu laskumise peal siis see filigraanne jalatöö, mitte nüüd see kiire laskumine, vaid see natukene platoosem osa juba, kus ta siis tegelikult seda uisusammuga see hoogu veel rohkem juurde, et tagasi pöördesse oli tegelikult esimene ja kogu töö oligi tehtud, et väga palju sõitjad seda ikkagi eile ei kasutanud või õigemini oleks öelda, nad ei oska kasutada sellepärast, et olukorras, kus sa niigi laskumise pealt tuled, endale jalgadega hoogu juurde lükata, ma nüüd ei ole nüüd päris suusaspetsialist, aga tundub jube keeruline. Ja, aga Ott Sõna käisid siis koha peal ka, et telekas tundus selline ilus ja kaunis, et kuidas koha pealt oli, et kas see show ja kõik see pidu oli siuke korralik või oli seal natuke, ütleme, rootslaste porisemisel ka põhjust, et rada on natuke ohtlik ja mingid siuksed asjad? Ei, rootslased, ma pakun, et kuidas nad seal Expressionis hakkasid millestki rääkima, et tähendab see sama rootslane, kes vingus Expressionis teisipäeval selle üle, et rada on kehv, tema oli üks väheseid, kes suutis eile kvalifikatsioonis ka siruli käia ja tuli sealt löntsa finišisse 20 sekundit hiljem. Et kui suusatada ei oska, ei ole möliseda ka vaja, on väga lihtne tegelikult. Kus see oli kvalifikatsiooni kukkumine? Ja, mitte nagu mees mehe vastu võistluses. Ei, tähendab, selge oli see, et teisipäevasel treeningul oligi ju rada pehme ja sumbatud, aga ööl vastu kolmapäeva soolati, eile oli väga viisakas rada, ei olnud ju mingit lumepudrus sumpamist näha. Isegi finaalide ajal tõusu peal sai ju korralikult ikkagi suusatada, et sa ei pidanud seal ronima. Nii et sellel ei olnud, minu meelest võistluspaigana see on ikkagi suurepärane. Et mida rohkem seda vaatad ja seal koha peal oled ka, et sul on kogu see võistlus peopesa peal, saab valida millisest kohast ja mismoodi seda võistlust vaadata tahad. Kusjuures ma kuulsin ka seda, et sportlastele tegelikult see võistluspaik väga meeldib põhjusel, et võistlemine on nende jaoks näiteks selles mõttes mugav, et kohe pärast finišit ei ole vaja minna kuskile eemale mingisse telki või mingisse sellesse ajutisse soojakusse, vaid on 30 meetrit laululava alla ja seal on neil suur ruum, kus nad saavad soojas valmistuda. Klæbo oli kaarte mänginud seal eelsõitude ja veerandfinaalide vahel näiteks. Et tegelikult see on ka sportlastele mugav võistluspaik. Kusjuures ma tegelikult vaatasin kiirelt ka selle ära, kui 2 aastat tagasi soomlased ristisid oma meediast selle romuralliks. Tänavu ei olnud nagu null, nii vinguvat väljalangemist sõitudes üks kukkumine, naistega esimeses või teises veerandfinaalis. Just. Ja, tänavu ei olnud sellist alatooni. Ma mõtlen see, kus oli kokkupõrge. Keegi käis niisama. Aga ühe ralli viite ma siiski leidsin. Öeldi, et see on nagu rallirada. Okei. Aga üks mõte, mis mul endal veel seal käima tõmbas ikkagi, et õudselt äge oleks, kui nüüd sellele lauluväljaku maailmakarika etapile, mis on kolmapäev on loogiline asi, et kui saaks sinna otsa Otepää MK, ehk et kolmapäeval suusatajad saabuvad Tallinnas lauluväljakul linnasprint, äkki isegi, kui tahetakse neljapäeval otsa ka veel paarisprint, kui siin tahetakse seda sõita, miks mitte, ja et siis liiguks kogu see punt nädalavahetuseks Otepääle, kus oleksid distantsid ka veel otsa. Et oleks selline suur suusafestival nädal otsa, sellepärast et mõtle, millise emotsiooni tegelikult, sellise kaaselamise emotsiooni tekitaks ja kahevõistluse maailmakarika etapp, mis tegelikult
ei ole ju Otepää omas, ei ole laupäev pühapäev. Tegelikult on juba neljapäeva hommikul on suusahüpete eelvõistlus, tegelikult ka see on venitatud selliseks neljapäevaseks sündmuseks juba ja ta suudab selle sees ennast kruttida, tekitada narratiivi, tuumata inimesi kohale, et saaks selle murdmaaga ka samamoodi, aga ma kahtlustan muidugi, et see kalendri osas on keerulisem. Aga suurepärane idee mul siin kõigile pakkuda. Krah. Korvpallis olime veebruari lõpus rõõmsad, uhked ja täiesti põhjusega, sellepärast, et Eesti meeste korvpallikoondis pääses Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. Nüüd natukene vähem kui kuu aega hiljem on Eesti korvpallil põhjust põrnistada kinganinasid, sellepärast, et Eesti-Läti ühisliigas selgusid sõelmängudele pääsenud 8 klubi ning pilt, mis sealt vastu vaatab, on nukker. 6 Läti satsi, 2 Eesti satsi ning kohtadele 9-14 ehk et sõelmängud ukse taga samuti Eesti klubid. Ja Armo, mis läks valesti, millest selline krah? No ütleme nii, et siin neid nüansse on kümnete kaupa võiks välja tuua, aga ütleme nii, et peame alustama sellest faktist ikkagi, et lätlaste eelarved on kasvanud ja kasvamas, eriti neil satsidel, kes võib-olla võitlevadki seal play-offi piiri peal, et Eesti satsid on pigem sellised, et kas tammume koha peal või suudame inflatsiooniga natukenegi sammu pidada, ehk siis me jääme EOS juba kaotajaks näiteks välismängijate võitlusel, sellepärast et G-liigas makstakse rohkem palka kui varem, NCA's makstakse pööraseid summasid ja see nagu, ütleme siis hinnaklass kohe tõuseb ka nende, kes siia meie turul jäävad ja seda oli kohe hooaja algusest näha, et paljud meie satsid loodavad välismängijatele, aga need CV-d on varasemast palju kehvemad. Kas siis üks külg on see, et sa võtad mingist normaalsest liigast, aga olematu statistikaga mehe või siis täiesti tundmatu tüübi kuskilt hea statistikaga, kuskilt esiliigas, kuskilt nõrgemast kohast. Kui välismaalt ei saa, tuleks võtta enda omi. Aga ütleb loogika. Et võiks võtta küll, aga neid ei ole võtta. Miks? Ja ütleme nii, et seal on natuke valikute küsimus, mingis mõttes on ka raha küsimus, et me ei suuda maksta võib-olla nendel, töölisklassile, sellele natuke vanemale massile seda raha, mida võib-olla Lätis suudetakse, et siis nemad lähevad mängida esiliigas, teises liigas, potsutavad seal. Aga ma arvan, et põhiline probleem on ikkagi see, et lätlased mingil hetkel võtsid vastu põhimõttelise otsuse, et nad panustavadki natuke rohkem enda noortele või siis annavad neile rohkem võimalusi või rohkem vastutust, et seal on mitu satsi, kes mängivadki ainult lätlastega või 1-2 legionäriga, et see on selline aastate pikkune vundamendi valamine natuke. Teevad FC Florat või Talteki. Ja umbes nii jah, et selles mõttes, et sealt see nagu põhi neile tuleb, lisaks neil on see Läti ülikooli meeskond, keda võiks võrrelda meie kunagise Audentesega, aga need on ülikooli õpilased, mitte põhikoolist, et seal kasvatatakse ka päris palju mängeid peale, et see on selline võib-olla põhimine juurpõhjus, jah. No aga kõige lihtsam küsimus, miks meie niimoodi ei tee, et hea kolleeg Eigo Kaljurand siin konkureerivast väljaannest Delfist ju tegelikult tõi välja, et kui võtta kuni 19-aastased mängumehed, kes said keskmiselt 4 minutit mängus, 4 minutit, see pole isegi mingi näitaja. Ja enamasti need on prahiminutid, on ju? No jah, eestlasi oli 3, lätlasi oli 13. Ja kui võtta U21, ehk siis 2 aastat vanem, siis oli see nagu suhtarv 13 ja 22, ehk siis nagu selgelt on nagu see lätlaste noorte mängitamine suurem. Miks me seda ei tee? See teoorias see nagu pädeb küll, seda võiks nagu juurutada ja teha, Viimsi mingil määral teeb, Taltek annab ka võimalusi noortematel, aga seal juba algab sellest, et siin kuskil toodi välja Läti noorkorvpallurite arv, ehk palju noorteklassides satsi on või mängijad ja see on kordades suurem kui eestlastel, ehk juba see valiku võimalus on palju suurem. Teine asi on see, et kui sa Eestis ei lähe võib-olla alla Raplas, Pärnus mängima tulemuse peale nii-öelda, siis sponsorid kaovad ära ja seda raha, mis on niigi vähe, seda jääb veel vähemaks. Okei, et Eesti klubidel on keeruline tegutseda pikas perspektiivis, et neid klubisid, kus oleks võimalik tegutseda pikka plaani silmas pidades hetkel peale Viimsi, mis tegelikult ju ei ole. Ja see ongi see nii-öelda vana hea teema, et meil on enamus satsid on projektiklubid, ehk siis üritatakse üks hooaeg vastu pidada, üks hooaeg kuidagi maksimumiga välja pingutada, aga sellist nii-öelda mingit jätkusuutlikkust ei ole, pole kindlus, kas sats üldse püsima jääb, kas sponsorid taga on, et iga kord käib selline, ütleme, et olelusvõitlus selle nimel, et kuidagi ellu jääda, aga see on mingis mõttes selline nõiaring ka, et kui sa midagi ei muuda, siis ei muutugi midagi. Viimsil tuli see nii-öelda sundolukorrast, neil oli võimalus kas pillid kotti panna või panevad 2,5 korda väiksem eelarvega ja noortega, et nüüd see hakkas nii-öelda sundolukorrast toimima, et selles mõttes see võiks olla mingis mõttes hea näide. Jah, sest et Viimsi, nad on küll tabelis tagantpoolt 3, kui ma ei eksi. Aga nad ju ei ole häbisse jäänud. Nad on tegelikult suutnud mängida väärikalt, saanud ka mingi portsu võite kätte ja olnud mängus sees ikkagi. Jah, just jah, aga see mingis mõttes sundolukorrast tuli, aga nüüd on sponsorid ja kohalikud toetajad sellega rahul, et ma ei tea, kas Pärnu ja Rapla suudavad, tahavad seda teha, eks ole näha, aga nagu
üks asi on see, et raha on võib-olla vähem kui lätlastel, aga teine küsimus see, et mida me selle rahaga nagu pealegi hakkame, et võtame kas või selle sama Pärnu näite, et nad mängivad FIBA Europe Cupi, mängisid põhiturniiril, aga neil ei ole põhimõtteliselt teist treeneritki, et Gert Kullamäe on tore mees, teeb toredat pulli, pistas Põhjase saates, aga karikamängude ajal mees oli kuskil reisil, ise nimetame ennast augu täiteks, ta käib mingites trendides kohal, vahepeal teda ei ole, vahepeal on pingi peal teine treener on arst, et kogu see taustsüsteem on ka nagu puudulik ja kogu see, ütleme, mõni mees saab vigastada, siis sul ei ole jälle uusi asemele võtta, kas või Rapla näitel näiteks, et Brett Nõmm on tore treener, aga ta pidi panema mingil hetkel oma abitreeneri mängima, sellepärast, et ei olnud mehi võtta lihtsalt, et seda raha peaks nagu suunama ka võib-olla natuke teistmoodi, aga jah, jõuame sinna samasse algusse tagasi, et sa oled natuke sundolukorras, et sa peadki minimaalsete vahetitega maksimumi tegema. Jaa, aga no see lõhnab küll selle järele, et kui sa ütlesid, et lätlased mingil hetkel võtsid ikkagi, kuidas öelda, andsid teadlikult tulemustes natukene tagasi, et pikas plaanis kasvatada nooremaid mängijaid peale ja sellist rasvakihti tegelikult tervele oma klubi korvpallile, siis Eestis seda tehtud ei ole ja tulemus on see, et kui sa tahad, kui klubi tahab mängida kindlasti väga selgelt tulemuse peale, siis kodumaiseid mängijaid on turul väga vähe, mis tähendab, et tuleb hankida kahtlase väärtusega välismaalasi. Jah, põhimõtteliselt küll, pluss nad on odavamad ka võtta. Ja on see, et kui sa võtad nagu väga noori sinna, mida mõnes satsis ka juhtub, siis see trenni kvaliteet ju ka kannatab, et see vajaks mingit sellist, ma ei tea, kas see vajab ulatuslikku reformi või mitte, või me peamegi tegema sammu tagasi, sellepärast, et nagu ütlesid, koondises on ju tegelikult kõik hästi, väga palju mängijaid on piirid, aga on ka selliseid mängijaid, kes ei ole koondises, aga mängijaid välismaal, et valikute küsimus, et see lõpuks läheb filosoofilisele küsimusele, et kas ja milleks meil seda kohalikku meistriliigat vaja on? No ma ütlen, siin ma toon paralleeli jalgpalliga. Tegelikult jalgpallis umbes sarnane olukord, sarnaste sugemetega olukord valitses seal 2010. aasta kandis. Kui näiteks Sillamäe, Kalev, Narva, Trans koosnesid suures osas suhteliselt suvalise tasemega kas Läti, Leedu, Venemaa mängijatest. Ja oli väga palju selliseid selgelt nagu ebapiisava tasemega legionäre. Ja selle peale Jalgpalliliit ju kehtestas karmimad Eestis treenitud mängijate nõuded. Jalgpallis praegu on see reegel see, et väljakul võib korraga kõrgliigas olla 5 mängijad, kes ei ole Eestis treenitud mängijad. See ei ole kodakondsuspõhine, ta on see, et peab olema noor mängija Eestis olema klubidesse kuulunud. Ja koosseis võib olla tegelikult 10, aga 5 korraga väljakul. Et ma mõtlen umbes korvpallis tegelikult, et roster on enamasti on 14-15 mängijat idee poolest. Võiks olla vähemalt, palju tal vist ei ole. Aga et kui ei mängi teatud tasemega eurosarja, siis panna klubidele limiidiks kuni 3 välismängijat. Praegu on see limiit on 5 põhimõtteliselt, 5 võib olla ja 6 on mingisuguse meeletu litsentsi summaga juba. Aga kui seda limiit ikkagi selgelt allapoole tõmmata, see sunnib klubisid tegelema rohkem enda kohalike mängijate arendamisega. Ja see toob alguses mingi tagasilöögi, aga see võib hakata pikemas plaanis dividende kandma. Seal võib teha igasuguseid vigureid, et ma ei tea, näiteks Jaapani liigas ei tohi korraga olla 3 legionäri väljakul. See läheb natuke jaburaks, kui sa pead hakkama seal minuteid ja neid asju piirama. Korvpallis ma arvan, see niimoodi ei toimi. Ja korvpallis on ikkagi koosseisus. Kokkuvõttes meil on muidugi hea kaagutada, sest me pole kordagi ühtegi korvpalliklubi või üldse mingit spordiklubi üritanud vedada. Aga siin nagu haaran lihtsalt kinni ühest Jarmo mõttest, mis ta enne ütles, et kui tulemust ei tule, siis sponsorid lähevad tagant ära ja kõik muud asjad. Aga küsimus ongi see, et kui sa teed sellise pikaajalisema otsuse, siis sul ongi võimalik müüa pikaajalist plaani, tahtmata mitte poliitilist välja teha. Et sa ütledki, et näete, meie eesmärk on see, et meie omad Rapla poisid 5 aasta pärast, neil on see perspektiiv, et praegu sinu lapsed on 10, 11, 12 klass, ta ei pea minema ülikooli ikka jõudes kohe mujale linna, et korvpalliga mängida, saab seda kõike teha. Ja see tegelikult viib ka selle nurgani, et meil siin nendes kõikides artiklites lahati seda, et Läti omavalitsused toetavad jube palju rohkem. Kui mina oleks nagu omavalitsuse juht, siis minu esimene küsimus on, aga miks ma üldse peaksin korvpalli toetama? Sul on nagu teatud pott raha ja siis hakkad mõtlema, kas mu prioriteet on meelelahutus, mida korvpall tegelikult nagu pealtvaatel on. Või siis sul on teesid vaja remontida, sul on vaja hooldusmajasid täita, sul on vaja haiglakohti, kõik seda ostja. Ja selle meelelahutuse kasuks on võimalik seda kaalukaussi kallutada juhul, kui sa saad põhjendusel öelda, et need kohalikud kutid. Täpselt. Täpselt nii ongi, et selles mõttes Lätis omavalitsused on rohkem korvpalliusku, siin me tahame anda kõigile jalgpallile, saalihokile, käsipallile, kõigile natuke, et Ivar Rutšenko oma saates just rääkis ka, et tegelikult Raamo peab kogu aeg läbirääkimisi Tallinna linnaga ka, et võiks nagu rohkem toetada, aga samas nagu mis alustel, et miks sa võtad kellegi teiselt ära, siis teised hakkavad ka nõudma, et me siin oleme juba sellised liberaalsed ja tahame kõigile natuke, võib-olla sellepärast käsi kannatab, et see ei pruugi ju vale olla, aga lihtsalt meie korvpallitase on siis sellepärast ka vastav.
Oota, jutt on see, et Lätis ainult korvpalli toetataksegi. No ma ei tea, kas ainult, aga seal ütleme, et ma ei tea, Valmiera linn paneb ju mingid tohutuid summasid sinna alla, et Valmiera toimetab sama eelarvega, mis Tartu, võib-olla siis isegi Cramo ligi juba, aga on ka seal tabeli keskel, et see ka garanteeri, aga seal ikkagi nagu tehakse sellist asja. Jah? Selle osas, et hakata välja valima, et ühte pallimängu toetame, teist mitte, et kui mõlemal on olemas adekvaatne võistkond, sellega ma nõus ei ole. Et see ei ole põhjamaine. Reibas rõõm. Räägime vehklemisest. Budapesti Grand Prix, mis nädalavahetusel Ungari pealinnas toimus, Eesti vehklejatele siiralt rõõmu pakkuvaid tulemusi ei toonud, sest et kõige paremad kohad olid seal vahemikus 17–32. Küll aga oleme me siin saate toimetaja nõudmisel või ettepanekul liigitanud rõõmuks siis tõiga, et EP naiskonnal on nüüd peatreener Samuel Kaminski näol olemas. Karl, selgita, miks me peaksime selle üle rõõmu tundma? Sest et mingigi lahendus, olgu see kas nüüd vahelahendus või lõpplahendus, see selgub, aga meil on mingigi lahendus olukorrale, mis 9 kuud ei kestnud. Kaido Kaabermaa taandas ennast sellest positsioonist eelmisel suvel. No sisuliselt ta ikkagi taandati ka üle naiskonna poolt. Aga fakti on see, et kaotas usalduse, sest tulemused olid kehvad. Aga pärast seda, et B-naiskonnal ei olnud mitte kedagi. Me kuulsime, oleme ise kajastanud neid lugusid, kuidas nad pidid omakeskil seal arutama, kes nüüd läheb viib relvi ära, kes läheb, annab protokolli üles, kes toob pagasit ära, kes paneb hotelli kinni, kes organiseerib, kuidas me üldse hotellist võistluspaika saame. Asjad, mis ei peaks absoluutselt käima. Sportlase, veel enam tippsportlase, veel enam olümpiamedalistide igapäevaelu hulka. Nii. Aga see oli nende reaalsus. Sest et alaliit oli ja on saamatu. Jah, aga nüüd vähemalt on olemas inimene, kes võiks nagu selle koorma neid ära võtta. Ehk siis selles mõttes on mingi lahendus olemas. Kas see Samuel Kaminski, kes nüüd tuuakse siis peatreeneriks, ka nad ühise vihmavarju alla koondab ja üheselt hingama saab ja kogu see sportlik jaur. See selgub töö käigus, aga vähemalt meil on nagu mingi peatükk olemas selles osas, et nad saavad keskenduda naised siis ainult spordile. Vehklemisliidu asjaajamise kohta üks tähelepanek, et ma kuulsin küll, et üks koondise liige, üks Eesti juhtivaid vehklejaid oli siis uuest peatreenerist kuulnud eile meediast. See ei üllata Vehklemisliidu puhul, aga üldiselt see paistab ikkagi natuke selline variant, et hundid söönud, lambad terved, et meie ei tea nii hästi, mis toimub seal vehklemis tagatubades ja kes kellega, kuidas ja mis läbi saab, aga see mees tundub selline natuke distantsilt tulnud, et eestlane samast Eesti asjas nagu natuke kaugel olnud, mingis mõttes teeb ilmselt ka natuke heategevust, nagu see positsioon praegusel kujul välja näeb, et ega seal eriti palka ei saa ja pigem selline natuke metseenlus, aga teoorias ei paista nagu küll põhjust nuriseda, et vähemalt avalikult ei teata, kellegi konfliktis oleks, samas tal on suht tugev CV, kohtunike koolitanud, ise on vehkleja ja treener olnud, et selles mõttes nagu aega võttis, aga tundub praegu okei lahendus, eks need tulemused siis näitavad, kas ja kuidas see lahti rullub. Kui poliitnalju teha, siis mäletad, kunagi oli meil, mina olen muidugi hea inimene, mäletate, jõulurahu peaminister oli meil kunagi, Andres Tarand. Praegu on siuke nagu... Ma nagu tegelikult ka mäletan. Jah, nüüd on meil siin kodurahu peatreener, et Samuel Kaminski näol, et leitigi, sest tegelikult nagu tabatubades räägiti, Helen Nauka nimi oli laual. Aga siis juhatus ikkagi jälle hakkas leidma neid nurki, et küll ikkagi koormus läheb suureks ja kuidas ikkagi on emotsionaalne ja kuidas ikkagi ta endise hoolealusega, kellega ta tüliga lahku läks, läbi saab. Ühesõnaga, nagu vana hea plaat pandi käima. Ja kuskilt mingi taustalt paistab muidugi ilmselgelt ka välja plaan, et tulevikus tahetakse see positsioon anda Riina Embrichile, kellel mingil hetkel on vaja sellist nagu esinduslikku tööd, eks ole. Kes on ise Vehklemisliidu juhatuse liige ja nõnda edasi. Ma lihtsalt rõõmu alla, kui me ütleme rõõmurubriik meil siin ikkagi on, väga irooniline rõõm. Aga üks siiras rõõm on muidugi see, et nii palju kui kuulda on, siis tegelikult vähemalt osas naiskonnas see sisekliima ja omavahelised suhted on praegu ikkagi head. Et ju Julia Belja ja Nelli Tihvert, Katrina Lehis pidasid hiljuti üheskoos Tartus laagrit. Riina Embrich oli ka koha peal. Nad lihtsalt käisid seal eri päevadel, kõiki saanud 3 päeva olla, aga kogu naiskond ikkagi 4 kesi oli koha peal. Mis see on nagu väga hea teadmine lihtsalt. Mingitel hetkedel ju tiimispordis ongi nii, et kui nagu, ma ei tea, mõni mänge langeb välja, treener saab 2 tehnilisega pingile, et siis see mingis mõttes ühendab ja nad tugevamaks ka, et äkki see 9-kuune periood oli siis hea ka mingis mõttes, kui nüüd otsida veel rõõmunurki. Jah, aga Keile Kuulbeti ei teinud see kuidagi tugevamaks, kui Pahv teise tehnilisega minema saadeti ju Cramo vastu. Jah, et ütleme, nad olid isegi hästi mängus. Mornmure.
Keenia rallil on esimene kiiruskatse praeguseks juba selja taga, õige pea jääb selja taha ka teine kiiruskatse, sõidetakse reedel, laupäeval, pühapäeval ka, aga selle ralli sportlikust poolest räägime nädala pärast pressisektoris sellest, et mis olid tulemused, mida see kõik meil näitab või ei näita ja kes sellel Vaka rallil kõige paremini hakkama sai. Aga juba teema, millest saab rääkida ja millest tuleb rääkida, on Rahvusvahelise Autoliidu paindumatus. Sellepärast, et selle peale, kui kolmapäeval tegid sõitjad täiesti põhjendatud protestiaktsiooni, mitte jagades testkatse järel kommentaare, tuli Rahvusvaheliselt Autoliidult ikkagi selline maotu, sisutu, tõpralik vastus. Kusjuures ma panin ka endale, märksin endale kirja, et see on näide PR-õpikust, kuidas mitte suhelda. No jah, ole vait. Ole vait, ära mölise. Et see on nagu, ühesõnaga, mida siis FIA vastas sõitjatele? Et me oleme valmis teiega maha istuma, aga pärast rallit seni peate teie olema siis nagu tublid ja kui te praegu ei räägi, on see teie süü ja üleüldse tegelikult see, et te niimoodi käitute, see on halb, pahatahtlik ja te ei oska reeglid piires olla. Ma tahaks alustada sellest, et tahaks kiita kõiki neid rallisõitjad, kes selle asjaga kaasa tulid. Sellest eelmine aasta oli sarnane olukord, kus Ogiele tehti trahvi sellepärast, siis, et ta kritiseeris üsna pehmelt Kreeka ralli korraldajaid ja siis oli Ott Tänak ja Ogier järgmisel rallil need, kes selle vastu protestisid, aga nüüd tuli kogu punt taha ja see on kohe mõjuv ka. Ja teine asi on see, et isegi kui nagu tahaks sealt FIA selgitustest midagi aru saada, ei taha mingit vandumist, ropendamist, see selleks... Oota, aga kes keelab neil seda... vormel 1 ju eeltsenseeritakse. Kogu raadiosüdemis eetrisse lastakse. Ei panda otse eetrisse. Kõik eeltsenseeritakse. Pannakse piiksud peale. Kes teil keelab sama teha, kui ei sobi? Ja tegelikult... Ärge laske eetrisse seda asja. Ja ralli puhul me ei räägi ju mingisugusest massilisest vandumisest, ropendamisest, mingid üksikud sõnad üksikutel rallidel kogemata, isegi pole emakeeles. See selleks, aga kõige hullem minu arust selle FIA puhul ongi see, et nagu Karl sissevaatas ka, et hakkame siis rääkima alles või nagu peategelastega siis suhtlema ja arutlema, kui on paanika käes, kui on mingisugune protest, kui on mingisugune skandaal. Kus te 3 nädalat olite? 3 nädalat või seal need reeglid võeti ammu vastu, et samamoodi on olnud igasuguste punktireeglite asjadega, et millegipärast tahetakse seal FIAs ja paljudes muudes juhtorganites ka need otsused teha kuskil omavahel laua taga ära kuskil kontoris ja alles siis, kui mingi paanika tekib, siis lähme räägime asjaosaliste ja peategelastega. Ja, sest et sportlaste ühisrinne moodustus ju kohe pärast Rootsi rallit, kui Formoo selle trahvi sai. Nad tegid üheskoos vabalduse, kaardilugejad kirjutasid ka kõik alla ja seal vist ei olnud mitte ühtegi WRC-klassi sõitjad puudu ei olnud. Kõik oli olemas. Kes põhikohaga sõidavad, Serdiriidis võib-olla ei olnud, aga see selleks. Et kokkuvõttes muidugi tuleb Ott Tänakut ja kompaniid väga-väga kiita. Niimoodi tulebki suhelda eluvõõraste lollakate ametnikega. Tuleb panna nad kannatama. Ja see, et nad keelduvad katse lõpu intervjuudest, on kõige parem viis panna FIAt kannatama. Sellepärast, et mida see katse lõpu intervjuust keeldumine seal tola mängimine, mida meelega tehakse, teeb, mida ta rikub, ainukene asi, mida ta rikub, on teleülekanne. Ja see on asi, mis on korraldajate ja ka Rahvusvahelise Autoliidu jaoks väärtus. See, et piloodid hiljem meediaalas annavad intervjuusid kaamerate ees ja annavad kirjutatele ajakirjanikele, see on ju köki-möki, sellepärast, et see ei jõua kohe laia auditooriumini. See läheb hiljem nagu rohkem nišide tööks on ju. Nišide teenindamiseks. Aga see, et sa ikkagi paned selle maksahaagi ära sinna kõige valusamasse kohta, põlvega kubemesse on see praegune laks olnud sõitjate poolt, see on väga tervitatav. Minu eest on nagu täiesti hämmastav ka see, et FIA ei saa aru, et tegemist ei ole tavalise intervjuuga. See ei ole see intervju, et me lepime kokku, saame kokku, ma panen sulle mikrofoni ette ja nüüd sa ütled midagi. Olgu siis paha sõna, ebatsensuurne sõna, ründad kedagi. Ei, me räägime olukorrast, kus sa sõidad, 200 km tunnis, sa paneb sebra nina alt läbi, sa mõtled, kas sa üldse nagu puude vahelt läbi tuled, adrekas on üleval, pulss on üleval, kõik on üleval. Ja siis ütleme mõni teine spordiala, kus pärast sellist pinget sul tullakse, how was it? Sellist asja ei ole, ehk siis sa ei saa panna seda ühtegi mujale konteksti, kuna sellist asja ei ole teistel spordialadel. Sisuliselt on sama, et jalgpallur lööb penalti üle ja kohe mingi vend kõrval ütleb, miks sa nii tegid. Ilmselgelt ta kirub ennast reporterit ja kõiki maa põhja. Jalgpallis ütleme, vast kõige kiiremad intervjuud on circa minut pärast lõpuvilet, mida ma olen näinud mängijatega. Aeg-ajalt võib juhtuda minut või natuke rohkem, aga hakkad mõtlema just nimelt, et minut on ikkagi juba oluliselt pikem aeg maha jahtumiseks kui see, kui sa tuled sealt katse pealt ja see jalgpallimäng ja kiiruskatse, ma kujutan ette sportlase jaoks, need on erinevad laadi pingutused, need ei ole täiesti nagu võrreldavad, et ma ei kujuta ette palju seal kiiruskatse jooksul on võimalik asju analüüsida jalgpallimängu kohta.
ühesõnaga, aga ikkagi niivõrd kiiresti ei küsita. Ja plus, kui sa kohitsed neid katselõpu intervjuusid, siis selle intervjuu point kaob täielikult ära. Sa tahetakse emotsiooni saada, mitte mingisugust... See oli see probleem, kui mingil hetkel Colin Clark enam katselõpu intervjuusid teinud, palgati sinna mingid sellised nii-öelda professionaalsed ajakirjanikud, kes rallit tegelikult ei tundnud, mis tõi kaasa selle, et need küsimused muutusid täiesti mõttetuteks, sisutühjadeks ja seeläbi ka vastused. Nad on selles vallas mingil hetkel tehti vist mingid koolitused läbi ja see asi läks jälle uuesti paremaks. Aga jah, kokkuvõttes meil on mulle kunagi oli NBA-s mingi tegelane, või oli NFL-is, emmas-kummas, kes ei tahtnud meediaga rääkida ja siis ajakirjanikud tulid ikkagi riietusruumi ja küsisid küsimusi ja te tead, iga küsimuse vastuseks. I'm only here because I have to give an interview. I'm only here because I have to give an interview. Ja niimoodi 20 küsimusel järjest, ühe lause, noogutades ise. Ajakirjanikud tegid oma töö ära, tema tegi oma töö ära, mindi laiali. Tähtis teema. Nii hao, kallid spordisõbrad. Oleme jõudnud oma saates kergejõustiku juttude juurde, sellepärast, et reedel algavad Hiinas Nanjingis kergejõustiku sisemaailma meistrivõistlused. Tegemist on siis sellise erakordse talvega, kus peetakse 2 sisetiitlivõistlused. See on veel siis koroonapandeemia jätk. Väga õigesti oli neid jätke. 2021 pidi see algselt toimuma. Jah, just, aga nüüd siis hiinlased saavad oma selle sise-MM-i kätte ja Eesti vaatevinklist võetuna see sise-MM on päris tänuväärne võistlus. Sellepärast, et oleme ausad, Sise-Euroopa meistrivõistlused ühtepidi oli kõik väga vägev, aga medalit ju ei tulnud. Eesti rekord tuli, aga medalit tulnud. Paistab, et nagu Johannes Ermil on nüüd sise-MM-il suurem šanss kui sise-EM-il. Kuidas see võimalik on? Tahakski rääkida sama juttu nagu Appeltorni eel, et medal on Johannes Ermil võtta ja pigem on tõenäolisem, et see tuleb, kui ei tule. Siis läks nihu. Nüüd on üks konkurent just kui vähem, kes oli sise-EM-il tema ees, ehk siis Simon Ehammer, kes võtab ilmselt kaugushüppes medali, äkki pronksi, äkki hõbeda, midagi sinna kanti, miks mitte kulla. Aga jah, et kuidagi see sisehooaeg on pahatihti nii, et seal mingid langejaid tuleb selliseid, ütleme, päris olulisi ka. Siingi nüüd viimastel päevadel paar meest langes, üks, ma ei tea, kas medalisoosik, aga ikkagi olümpiamedalist Lindan Victor ei ole konkurentsis, aga jah, seis on siis see, et Sander Schottheim on suursoosik ja siis justkui Till Steinfort, kes siis võttis Appeltornis Ermi eest medali, on siis soosik number 2 ja Erm kohe tema selja taga, et need vahed peaks olema üliväikesed. Samas, kas Erm ei ole Steinfortis kokkuvõttes ikkagi tugevam mitmemõistleja? Steinfort ju väga selgelt ületas ennast Appeltornis, Erm, ületas ka, aga mitte nii palju. Steinfordist me teame kõik nagu üsna vähe, et me nagu paari nädala jooksul teine mitmevõistlus teha on niikuinii väljakutse, mitte küll nii hull kui 10 võistlus, aga ütleme nii, et see Steinfort on ju kõigil natuke tundmatu suurus, et loogika võiks olla, et Erm on tugevam, Erm pole enam nohus, tal võiks olla justkui seda, ütleme, et mingisugust sisemist energiat rohkem, et tahaks igal juhul, et ta sakslasel ära paneks, aga Schottheimi püüdmine näeb natuke keeruline. Sealt edasi nagu tulebki justkui suurem lõhe sisse, vähemalt paberile vaadates, aga seal on 2, ütleme, sellist muutujad, kes võivad seal natuke kaarte segada, on Heath Baldwin ja Harrison Williams, kes ei ole teinud küll 7 võistlused mingit suurepärast tulemust, aga on 10 võistlused mõlemad 8600 punkti mehed ja mitte ainult heitealade pealt, et ameeriklased võistlevad üldse või Ameerikas treenivad sportlased võistlevad üldse vähe sisehooajal, et need on sellised 2 üllatusmees, kes võivad tulla tagant. Ja, et kui Ermi tegemisi lahata, siis kui treener Holger Peeliga sai räägitud, siis nagu ta ise ütles, et kõige positiivsem uudis on see, et külmetus on läinud. Ja kui mina siis küsisin, et kas Eesti spordisõbralt tasub olla optimistlik, siis Peel endal omaselt muigas, et ütleme nii, et tagasilangust pole olnud. Mis on, kõik, kes on temaga suhelnud, teavad, kuidas need mõistuga sealt tulevad, aga maakeeli tähendab see, et tasub olla lootusrikas. Ja jällegi, kui võrrelda nüüd Ermi ja Steinforti, siis ütleme, rekordite mõttes suhteliselt samad mehed, 8 punkti jäi ju nüüd Appeltornis vahel eristama, aga nagu potentsiaali mõttes tõesti Ermil on seda kõvasti rohkem seda potentsiaali ligemale 100 punkti jagu, kui me räägime sellest, kust nagu varu võtta. Ja tegelikult, kui võttagi see sama Ermi Appeltorni võistlus ette, siis ütleme sprindid, kuul, teivashüppe. Sprindi start läks aia taha. Läks aia taha, aga seal nagu kokkuvõttes võita ikkagi isiklikega võrreldes, ütleme 10, mis ei ole nagu metsik punkt. Küll aga näiteks, kui see kõrgushüppes, kus tal on 8 sentimeetrit varu, võtad, ütleme, 8 ei võta, aga võtad 4 või 6, see on kohe automaatselt 30–45 punkti või siis veel rohkem kaugushüppes, kus tegelikult jäi 50 sentimeetrit lauale. 50 sentimeetrit ära hüppad 30 sentimeetrit rohkem, see on 70 punkti. Ehk siis, kui sa niimoodi näppudel arvutad, jube lihtsalt on 100 pluss punkti tegelikult tulemas olukorras, kus me ei räägi sellest, et ta peaks hakkama isiklikke rekordeid jälle murdma. Jah, siis juba vaatad Schottheimi suunas.
Pigem mitte. See mees on ikkagi omaette müstiline elajas. Nojah, Scott Heimil jääb nüüd juba siis ju, teeb nüüd 3. 7 võistlust, et võib-olla see jätab ka mingi jälje, aga ta tundub selline mees, kes väga nagu katki ei lähe või selles mõttes suudab kogu aeg kõrgel tasemel olla, aga Kläbo 2. Ja umbes nii jah, et seal norralastel midagi seal organismis on. Aga õiged robot. Nad võib nagu irvitada sellele alati, aga tegelikult miks Norra suusatajad on nii võimsad? Seda nägigi Trondheimis see, et kui sul on spordiala, kus tuleb põldude peale mingi 40 000 inimest asja või vaatab. Või 100 000 või? No mis iganes jah, et aga see tekitabki huvi, see tekitab vaimustust ja selle pealt see spordiala elabki ja Norra on väga sportlik rahvas. Ja rohkem seal ei tohiks nagu medali soosikud väga palju olla, et siis tuleb Šeberle käel harjutav Willem Straski, kes juba pani selle 100+ punkti Appeltornis juurde, vaevat, et seal veel sama palju tuleb. Umbes nii palju oleks vaja, et sinna sekkuda ja siis on juba Risto Lillemets näiteks, kelleks loodavad eelkõige seda, et ta teeks üle pika aja mingisuguse korraliku sellise tervikvõistluse ka. Alustaks sellest, et kaugushüppe saaks korda, siis on nagu lootus ka terviku peale äkki. Et ühesõnaga seal mingisugune kolmik ja siis 2 ameeriklast võiks seal medali peale võidelda. Aga ühe asja mina tahan ikka kingelt ära saada. Maailma kergejõustikliit või Hiina korraldajad või ma ei tea, kes nüüd selle peapesu peab saama, aga nagu mis lollust üldse selle pealesaajate nimekirjaga teete? Esiteks see, et sinna saavad peale 5400-ga ungarlased, väga tubli poest, Zomborg, Kalpal, ma soovin sulle edu, aga nagu 5400-ga ei ole siis see koht, kus sa peaksid olema. Ma sõidan homme Ungarisse jalgpallikoondise kohtumist kajastama. Ma võin küsida ungarlaste käest, kas nad teavad, et see mees on. Jah, ma arvan, et see on väga aus nurk selles suhtes. Teiseks see, kõnni mööda Debreceni ringi, näita pilti. Teiseks see, et 14 meest nagu said lõpuks siis kutse, mis iganes normide asjadega ja siis 2 meest neist viimasel hetkel järsku loobuvad, kui kinnitustähtaeg on juba ära olnud. Ja siis tegelikult sul on ju varu nimekirjas Rasmus Roosleht eestlastest ja ameeriklastel Devon Williams. Aga nemad nüüd peale ei saa, sellepärast et meil on ühe riigi kohta 2 sportlast lävendit, mis on ühest küljest okei, nii kaua, kuni me ei ole olukorras, kus tegelikult on juba kõik asjad lukku löödud ja siis sportlased kukuvad ära. Õnneks nad ei ole nagu koha peal, mis oleks nagu see kõige jaburam osa, et vaatad tribüüni pealt nina nokkides, et tegelikult 2 stardikoht on, aga mina starti ei saa, et nad on siiski omades kodumaades. Aga nagu, laske mehed starti, kes kaotab? Sa oled ju arvestanud 14 kohaga, mis seal vahet on, kui ei tule sealt kedagi teist muudalt rahvustest peale, et siis lase nad peale, aga ju see reeglid on nii karmid siis. Elisabeth Pihela kahjuks sisemaailma meistrivõistlustel ei kvalifitseerunud naiste kõrgushüppes, ta nende valitute sekka ei mahtunud. Eestit esindavad lisaks 2 mitmevõistlejale veel tõkkejooksjad Grete Verlind, Diana Suumann ja sprinter Ann-Mari Kiivikas. Ning võistlused algavad reede, laupäeva ja pühapäeva vara hommikul Eesti aja järgi, nii et äratuskellad helisema. Nädalavahetuse top. Ning pressisektori saate lõpetuseks, nagu meil kombeks on, vaatame põgusalt otsa eeloleva nädalavahetuse jooksul toimuvatele olulisematele spordisündmustele. Võrkpalli Eesti meistrivõistlustel jätkuvad poolfinaalid ja need võivad ka pühapäeval lõppeda. Võivad, sellepärast et Tartu Bigbank juba juhib 2-0 Selver TalTechi vastu, ehk siis see, võtan pigem julgen mürki võtta, saabki pühapäeval läbi. Võru Parruse ja Pärnu võrkpalliklubi duell on hetkel 1-0 Võru kasuks. Neljapäeva õhtul, ehk täna õhtul on teine mäng, et siis põhimõtteliselt võib seal ka asi läbi saada, aga seal ma arvan läheb ikkagi jätkuvalt 5 mängu peale see asi. Teeme nii, et see mürki ei võta, meil on järgmine nädal vaja ka saadet teha. Korvpalli Eesti-Läti liigas alustatakse veerandfinaalidega. Cramo võõrustab reedel Liepajat, Tartu sõidab laupäeval külla Riia Zellile. Mis on Eesti meeskondade sellised ootuspärased tulemused? Cramo võidab 2-0, Tartu kaotab 0-2 või? No see paberil peaks nii olema, et kui me korra läheme sinna krahhi rubriike tagasi, siis tegelikult üks minikrahh toimus ka seal ju põhiturniiri lõpus, kus Tartu kaotas liigatabeli viimasele ja langes see tõttu tabeli 4. kohal 6. ehk siis selle asemel, et mängige koduväljaku eelisega Ogre vastu, kelle vastu on 50-50, ollakse nüüd selgelt outsiderid ehk nende edasipääsemine oleks ime. Cramo välja langemine oleks teistpidi ime, et vähemalt üks sats võiks meil poolfinaalis olla, muidu peame jälle krahiks tituleerima. Eesti meeste jalgpallikoondis lendas juba pühapäeval Budapesti, kus on siis vahepealsete päevade jooksul tegeletud valmistumisega maailmameistrivõistluste valikmängudeks, kus laupäeval minnakse vastamisi Iisraeliga. See mäng toimub Ungaris Debrecenis, sest Iisraelil koduväljakul mängida ei lubata kodumaal. Ning teisipäeval Cisneaus, vana nimega Kišinjov, mõlemad vanemad vaatajad teavad vist selle nime järgi, ollakse vastamisi Moldovaga. Ja ma siin nivoodest rääkides, siis ma ütleksin niimoodi, et 0 punkti on selge ebaõnnestumine, 1 punkt sõltuvalt asjaoludest võib olla rahuldav, 2 punkti puhul ilmselt tuleb öelda, et rahuldav, 3 rahuldav, kaldkriips hea
4 hea kaldkriips, väga hea ja 6 muidugi hiilgav. No 4 oleks ka teil väga hea. Mis sa arvad, kuidas läheb siis? Ma arvan, et kõige reaalsem variant on 1 punkt neist kõigist. Kui ma panen kõigile neile variantidele nagu protsendid taha, jaotan 100% laiali, siis ma arvan, kõige suurem see tulp tuleb ühe punkti taha. Huvitav, mis see 6 punkti protsent oleks? No ilmselt mingi selline 1 heal juhul. Umbes nii ta on. Nii. Aga meil on ka veel talispordi hooaeg käimas ning freestyle suusatamise lumelauasõidu maailmameistrivõistlused Šveitsis Engadinis jätkuvad ja Henri Sildaru, kes eelmisel nädalavahetusel ühel maailmakarikaetapil saavutas karjääri parima 4. koha, on jõudnud seal pargisõidus finaali, mis sõidetakse laupäeval. Laupäeval, kui ilmateade käkki ei keera, sest et see oht on alati. Aga ühesõnaga reedel, laupäeval või pühapäeval igatahes see pargisõidu finaal toimub ja 16 meest läheb peale ja kuigi mõni Eesti spordiametlik saab kurjaks, siis võiks ikkagi panna ju selle kurikuulse EOK 8. koha piiri. No jah, aga siin ma nüüd ütlen, et millalgi see toimub. Ei ole kindel. 2019 naiste pargisõitu MM-il ei toimunudki ilmaolude tõttu. Kelly Sildaru pidi seepärast trennisõidus maailmameistriks tulema. Jah, pidi tulema. Just. Nii, ja lahtis on meil murdmaasuusatamise kahevõistlus suusahüpetaja viimane etapp. Jah, et ütleme see kahevõistlus ja mingis mõttes ka suusahüpped on natuke selline agoonia pikendamine või lõpetamine, et ei ole seal ei Ilvesel ju hea tuju ega Aigrol ka väga hea, et Aigro tegi hea tulemuse viimati, aga tal on ka see kombeskandaali asi on kuklas, et pigem tahaks mõlemad mehed, et hooaeg hakkaks vaikselt läbi saama ja saab ka kohe. Aga võib juhtuda, et aasta pärast on meil see hoiak sellesse finaaletappi hoopis teistsugune, sellepärast et kahevõistluse maailmakarika korraldajad sel aastal Otepääl rääkisid, et järgmine hooaeg soovivad nemad finaaletappi korraldada vähemalt kahevõistluse oma, et eks neis. No loodame, et see siis päris ala luigelaul ei ole, et see siin otsus sünnib ka vahepeal, et kas pegava või mitte. Just. Aga selline oli pressisektori 22. saade. Saatejuhid olid Karl Juhkami, Jarmo Jagomägi, mina Ott Järvela. Me oleme tagasi järgmisel neljapäeval. Kohtumisel. Saadet toetab Pahv. Pressisektor.